Санкцисем медицина тытӑмне те ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ хатӗрсемпе ӗҫлеме палӑртать. Вӑл шанчӑклӑрах, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать. Пушкӑрт Республикинчен килнӗ Марат Сафин 2 ҫула яхӑн хӑй тӗллӗн утса ҫӳреймен. Шӑмӑ чирӗпе аптранӑскере тӗрлӗ диагноз лартнӑ. Рентген тунӑ хыҫҫӑн пӗҫӗ шӑмми ҫинче операци тума йышӑннӑ. Чувствую хорошо. Нормально? Да. Нога не болит? Нет, все нормально. Ладно. Операцие Раҫҫейре туса кӑларнӑ хатӗрпе усӑ курса тунӑ. Чи кирли вӑл ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Хамӑр ҫӗршывра калӑпланӑ протезсем ют ҫӗршывра туса кӑларнисемпе нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫакна тухтӑрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра тунӑ эндопротезсемпе эпир 2 ҫул майлӑ ӗҫлетпӗр. Ку эндопротезсем лайӑх енчен кӑтартрӗҫ. Ку вӑхӑта ал майлӑ эндопротез лартнӑ ӗнтӗ эпир уже. Пациентсене эпир 3-6 уйӑхра сӑнатпӑр, вӗсем веҫех лайӑх. Марат Сафин халӗ костыльпе утать. Ҫитес вӑхӑтра вӑл хӑй тӗллӗн ҫӳреме пуҫлӗ. Тинех ун ватлӑхри чи ҫутӑ ӗмӗчӗ те пурнӑҫланӗ. Сыватмӑшран тухсан юратнӑ мӑнукӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Алексеева.